Member. Thansali Mario. North ni, South ni member ko. Nang committee ni. Da khai. Kok salai. Kok salai. Slogan. Nang boro Agartala da? Ehe, tibak lai. Bong tu tadi tadi inside tu. Bong no mai. Tabuk Korokpara hinwi muchungya khe Kormo Twisa hinwi muchungo Kokborok bai. Chini o Kormo Twisa o tabuk nogo nogo chini sikla rok, chini YTF, TWF, tei Tipra Mothani chini warriors rok nok huk yakarwi, samung humung yakarwi tini o sacrifice rally khai tongo. O jaga o kwbangma chini adong rok, chini leaders rok, chini leaders rok o borok iko himwi thangwi tongbaio, borok samung tangwi tongo. Chini bubagrani thansani khorangno nogo nogo tonwi rina bagwi Tripura rajyoni bisingo sobche cherjakyani bisingo Koromsora bo kaisa cherjakya amchai, pura Tiprasa amchaini cherjakya, aro bo khopjago, phiyaba Koromsorani borok rok jati dophani bagwi hinkha khe sob somoino ekota wngwino agini simino chubai phaimani, phiyaba bar bar 73 bosoro neta rok duka rwkha, neta rok dophani bagwi vote naphano dophani bagwi samung tangya wngkha, o jagao tini Da Porito songhai borok rok bachawi da bai phaikha de. Da Porito phaikha de. Borok hai niren phai de. Hinkhe borok hai borok bachawi nai tabukbo oroni bo sokto beat khainai dophani bagwi sacrifice compromise khaiya hinwi nai borok tini oroni bo bachawi tongo. Boroni khuktwi khwnalainai bubagrani thansa ni je last fight o bubagra tini nok huk yakarwi sacrifice khaiwi jesa phano wngthung hinwi nai choba khai tongma jorao, lukurokni bagwi choba khai tongma jorao neta rok bai lukuni bisingo choba nanglaijak tabuk. Netani bagwi hamkrai naina bagwi de rajniti khainai naki lukuni bagwi de bubagrano logi rwnai? A jagao no tabuk oroni bo pherlaimung, a pherlaimung no twinai tabuk borokni khugo chwng kisa khwnalainai chini local ni jara leaders rok ni khugo Da Poritosh, chini Da Obi tei chini Niren, ang phiyong Niren boni khugo khwnalainai borok bo. Hambai. Belai no hambai puilano ani news media friend rokno. Chwng tini naidi ekta matro sara Tripura rajyogo Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Tipra Motha obono kaisa bikolpo thinangni bagwi. Chwng bibinno 70-72 bosor bibinno rajnoitik dol chwng nungwi phaikha. Jebabe, je national party rok chwngno jebabe dabi swkwlwgwi tongkha, a chini odhikar mannani, chini je songbidhanik odhikar rokno manthai soktaino twiwi bibinno rajnoitik dol chwng 70-72 bosor nungwi phaikha. Tabuk ekmatro Bubagrani netritwe Tipra Motha party obono ses, mane, kok sago tabuk bikolpo agami dino chini odhikarno twiwi, chini manthai soktaino twiwi, Bubagrani logeno chwng jotono tabuk thansa khai, joto tini wansa, Manipuri, Muslim minority theke joto thansa khe phai tabuk chini o Greater Tipraland choba joto chwng akhulaijak thansa khai. Belai hambai tabukni o jora chini chwng o jaga o je sacrifice rally eba door to door campaign Bubagrani je hamjakmani kokno twilaiwi tei Tipra Mothani je kubuini choba, a chobano twi yapri selaima jaga o thasing chini takhuk David Murasing bo kokno saka je chwng leader ni bagwi da fight khainai naki public ni bagwi fight khainai. A kok sanani thangkha hwnkhe chwng srai srai ni kok sao, chwng puilani simino jephru Tipra Motha party wngya khu swkang, jephru NGO tongo, aphuru ni simino chwng public ni bagwi no fight khai phaio, chini Bubagra bo public ni bagwi fight khaio. Tabuk bo haino, o jorao bo haino chwng public ni bagwi no fight khaio. Hai diba na? Hwnkhe chwng tabuk bo obono public ni bagwi no chwng fight khainai. Leader rok tamo wngwi tong wngya tong chwng abo nainani se thangliya. Obo hai kheno o media ni bisingtwi bo chini public rok ni thani o, o kokno kwcharnai. Ang swkango bo waire wai sao je civil society sisa di. Civil society sisa kha hwnkhe neta rok chwngno thwngwi maya. Jesa bodol ni, jesa party ni phano wngthwng, neta rok tini yang waisa, tini yang waisa, post power mannani muchungwi chwngno thwnglio, chwngno bodol khagwi rwo, chwngno good khawi, bini bodol, bini bodol, bini team, bini team, A team, B team, C team hinwi swnamo, chwng a team o Bubagrani logi himnani bagwi chwng tiyar khe ma himlainai. Abono no jottoni thani ang khulumwi request khlaio, tabukni o jora koilainani jora ya, tabukni o jora khaklainani jora ya, tabukni o jora ukluk uslui tongnani jora ya, tabukni o jora thansa yapri senani jora. Jotono no belai belai hambai, Bubagra ayuk lokthung, chini Tipra dopharok ba thansa wngsi thung. Takhuk nira. Belai kheno hambai. Chwng tini bai prai 18-19 din kakha chwng nogo nogo thangwi chwng door to door campaign eba chini borokno Bubagrani kok Greater Tipraland ni kokthaino pirmani. Chwng tani bagwi nogo nogo thangwi tini Greater Tipraland ni bagwi kok pirna nangkha, Bubagrani kokno sanani nangkha, Bubagra je chini borokno hamjagwi tongmani o kokrokno thangwi lukurokni thani twlangna nangkha hwnkhe. Chwng obono ekmatro chini ostitto rokkhano, ostitto chwng rokha khainani bagwi chini last fight imo. Chwng thansa khe chwng choba ma khaio. Chwng nugwi mano kwbangma borok, kwbangma party ni borok, political party ni borok, aro kwbangma dophani borok chwngno thansa wngmani rokbo nairwngya tongo, naimanya tongo. Chwngno kena nangjaknai tongo. Borok chwngno chini thansani against o je phungsa tong, chwng obono saknangya khe, chwng obono khanaya khe se chwng chini thansano chwng aro mojbut khe mati sanai. Chwng tani bagwi hinkhe chwng Greater Tipraland ni bagwi Bubagrani loge marok granai. Chwng kwbangma etto bosoro chwng kwbangma political party no chwng kwbangma political party ni leader rokno chwng MLA salamkha, minister salamkha, vote rwlaiwi. Chini irono chwng nugwi mano chini 48 Koromsorani bisingo kaisa kaisa borok se pas bar porjonto MLA chajakrok tongo. Kintu jephuru election bwsakang wngkha, para para nogo nogo beraiwi vote sano, in last waisa naidi, ang nongno nainai obo hai kokrok sagwi vote sanai lai paikha hinkhe jephuru MLA wngo aro bini mwkhang nukya. Mane kuno ekta development ni bo samung tangjakya, mane pura lukurokno pogwi thango. Hinkhe election phaikhe simi aro waisa muitu mano. Oboni bagwi chwng sisanani nangkha, chwng tabuk nuknani dorkar, sinani dorkar, uansuknani dorkar hwnwi chwng kami kami beraiwi lukurok thani kok pirwi tongo. Chwng obono sisa rwnani bagwi chwng borok jemon obo hai jaga go, obo hai bul lama go chwng hemya twi, jeta right o jaga chwng sogwina twi. Oboni bagwi Bubagrano sinna bagwi chwng joto kami kami beraiwi chwng ekdom sacrifice rally khailai tongo.